Senina ras turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, sope aku nehken renungen i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta, mari lebe ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas waktu si berekenNdu man kami, guna pulung ras-ras i bas jabu kami kerinana. Ate kami ersada ras perpulungenNdu, guna megiken kataNdu ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. E maka ngeranalah Kam, Tuhan. Ngerana Kam arah kemahenNdu enda, pasu-pasu rumah kami, lako pulung guna permuliaken Kam. Sebab Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat kami i bas kitab Kuan-kuanen, Kuan-kuanen pasal 6 ayat 12 seh ku ayat 15, bagenda kata Dibata. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si keripen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Senina ras turang, renungen PJJ-nta enda i bas berngi si sendah enda tuhu-tuhu mpeseh sada prinsip kebenaran i bas jaman situasi genduari enda. I jenda ikataken bahwa lit dua kalak atah pe manusia si ngelakoken kejahaten. Ya. Ikataken maka ia lit kode si kirepen guna nokohi kalak si deban, ras ia berusaha erbahan rencana-rencana kejahaten, konspirasi kejahaten, guna erbahan konflik, perang, kekacauan i japa pe ia ringan. Alkitab ngataken bahwa perbahanen enda dikune ilakoken, maka si ngelakokenca banci rempet ia ndatken cilaka, ndabuh ras pe mate. Senina ras turang perpulungen Tuhan, arah renungenta berngi enda, kai ertina man banta? Tentu harus kita lebe meteh. Maka lit nge lalap kalak si ermeriah ukur guna mpeseh kata si la payo. Mpeseh berita-berita kebohongan. Ras Pustaka Si Badia ngatakenca kalak si ngelakoken enda e me kap kalak jahat, kalak si la bujur, ras kalak si ngelakoken enda la banci lang Tuhan ernembeh ate man bana. Bahkan kalak enda ia lit kode guna ngelakoken kejahaten, rahasia, guna ngelakoken konspirasi kejahaten. Ya. Ras kalak si bagenda pe ia erlajar guna ngelakoken si enda kerina. Lit keahlianna guna banci ia ndalanken bagi ukurna, bahkan banci membahayaken kalak si deban. Teringat aku sada kata nina bagenda, "Tipulah mereka dengan cara yang sedemikian sehingga mereka tidak tahu bahwa Mereka sudah kita tipu. Hati-hati. Ya. Jadi, lit melala penipu-penipu si atena gelah kita bene. Ya. Dengan cara-cara instan. Apeka i bas masa genduari enda, situasi si la menentu. I ja kita perlu, lit kalak si atena banci beneken kita, janah kita banci terjebak ku bas jebaken si ibahanna. Perlu kita waspada. Harus kita melihat apakah yang disampaikan itu benar atau tidak. Senina ras turang, Dibata la pernah nadingken doni enda. Ya. Tuhan tidak pernah sepersekian detik pe pediat doni enda ikuasai iblis. Lit hukum si erbahanca kerina kalak jahat seh paksana ipengadi Dibata. Ndabuh ras mate, janah ia enggo erkedungen. Kerina strategi iblis enda bermuara ku bas kematen. Kematen si ngelakoken kai si nisuraken iblis enda. Janah ia ngenanami kematen serasa lalap. Tapi kata Tuhan ngataken la lit alasenta guna banci kita ngelakoken nehken kata-kata si la payo, ndalanken kebohongan. Memang ngelakokenca kebenaran enda labo mesunah, melala resiko i bas kita berinteraksi ras kalak si deban. Tapi percayalah bahwa ketika kita nggit erlajar ras nggit ernalem man Tuhan, kita mengandalkan Tuhan, maka kita tidak akan mampu untuk berbohong. E maka ula kita mbiar bahwa kita ibereken pemeteh, hikmat, cara guna mpeseh kebenaren ras la kita menyakiti hati orang lain. E maka uga kin sikapta sebagai kalak Kristen, ya, gelah ula kita melakukan kebohongan dan tidak menjadi korban kebohongan? Pertama, kita harus tetap berpikir dengan baik dan berserah kepada Tuhan. Si peduaken, kita memiliki introspeksi diri dan i bas kita mengintrospeksi diri, bagaimana kita selama ini? Apakah kita banyak melakukan kebohongan atau sebaliknya? Janah kita mengandalkan Tuhan, memperkatakan perkataan Tuhan, kita berdoa dan memperkatakan perkataan positif. Ya, kita mengatakan bahwa, "Haleluya, saya sudah diberkati oleh Tuhan. Saya hidup dengan setia kepada Tuhan dan saya akan menjadi pelaku firman Tuhan di dalam kehidupan kita." Senina ras turang perpulungen Tuhan, kita imotivasi guna meritaken berita si payo, ras kita la iizinken guna peseh berita si la payo. Kam, aku ras kita kerina harus peseh berita-berita si bujur, si benar, si payo. Janah erkiteken si e ola kita nggit ndeher, Terlebih ersada ras kalak jahat si tujunna guna nokohi kalak si deban, guna erbahan sada konspirasi si erbahan si kerepen mata guna nokohi kalak si deban. Ya, sebab ingat, kalak si bage la kekal, la ndekah. Nina Tuhan, i bas sada paksa rempet me ia guling janah mate. Janah standar berita kebenaran e, e me kap berita kata Tuhan si nilaina sungguh luar biasa. Janah kita harus menjadi penyampai berita kebenaran sekaligus berita sukacita, keriahen ukur i bas kata Tuhan. Janah enda merupakan pendahin si mulia si ilakoken manusia i bas kegeluhenna. E maka ersura-suralah, berkomitmenlah guna peseh berita si benar. Adi lit informasi si langa jelas kebenarenna senina ras turang, maka kita sope men-share, memberitakan kepada orang lain, teliti dulu kebenarannya. Terlebih i bas renungenta berngi enda, ya, uga kita iajuk guna meritaken berita si tuhu-tuhu. Kita iajuk guna meritaken berita kebenaran, ras berita enda erguna man jelma si deban. Sada bangsa hancur erkiteken berita ketidakbenaran. Satu keluarga hancur erkiteken berita ketidakbenaran. Marilah kita meritaken berita si tuhu dingen erguna, gelah banci kemalemen ate ibereken Tuhan man banta. Melala berita-berita, sumber-sumber berita si harus siseleksi, baik i bas kelewetta, baik i bas sada lembaga. Semakin banyak kita melihat berita, semakin banyak kita harus menyelidiki kebenarannya. Enda me si menjadi renungenta i bas berngi enda. Alu arapen senina ras turang, kita menjadi pemberita yang baik dan berguna bagi orang lain, dan berita yang baik dan berguna bagi kita juga dapat kita terima. Alu bage, malem ateta, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Mari ras kita. Pasu-pasu kataNdu enda, Bapa, gelah kami banci meritaken berita si tuhu-tuhu ras erguna man sekelewet kami. AjariNdu ras kawaliNdu kami gelah ola kami menjadi korban, pelaku, tah pe penerima berita si la payo enda. Kemulian man Tuhan saja, sebab Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah, salam ate tedeh man bandu kerina perpulungen Tuhan. Bage me kata Dibata si banci sehken kami, Tuhan Dibata si masu-masu jabundu. Shalom. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, sope aku nehken renungen i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta, mari lebe ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas waktu si berekenNdu man kami, guna pulung ras-ras i bas jabu kami kerinana. Ate kami ersada ras perpulungenNdu, guna megiken kataNdu ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. E maka ngeranalah Kam, Tuhan. Ngerana Kam arah kemahenNdu enda, pasu-pasu rumah kami, lako pulung guna permuliaken Kam. Sebab Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat kami i bas kitab Kuan-kuanen, Kuan-kuanen pasal 6 ayat 12 seh ku ayat 15, bagenda kata Dibata. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si keripen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Senina ras turang, renungen PJJ-nta enda i bas berngi si sendah enda tuhu-tuhu mpeseh sada prinsip kebenaran i bas jaman situasi genduari enda. I ja ndai ikataken bahwa lit dua kalak atah pe manusia si ngelakoken kejahaten. Ya. Ikataken maka ia lit kode si kirepen guna nokohi kalak si deban, ras ia berusaha erbahan rencana-rencana kejahaten, konspirasi kejahaten, guna erbahan konflik, perang, kekacauan i ja pe ia ringan. Alkitab ngataken bahwa perbahanen enda dikune ilakoken, maka si ngelakokenca banci rempet ia ndatken cilaka, ndabuh ras pe mate. Senina ras turang perpulungen Tuhan, arah renungenta berngi enda, kai ertina man banta? Tentu harus kita lebe meteh. Maka lit nge lalap kalak si ermeriah ukur guna mpeseh kata si la payo. Mpeseh berita-berita kebohongan. Ras Pustaka Si Badia ngatakenca kalak si ngelakoken enda e me kap kalak jahat, kalak si la bujur, ras kalak si ngelakoken enda la banci lang Tuhan ernembeh ate man bana. Bahkan kalak enda ia lit kode guna ngelakoken kejahaten rahasia, guna ngelakoken konspirasi kejahaten. Ya. Ras kalak si bagenda pe ia erlajar guna ngelakoken si enda kerina. Lit keahlianna guna banci ia ndalanken bagi ukurna, bahkan banci membahayaken kalak si deban. Teringat aku sada kata nina bagenda, "Tipulah mereka dengan cara yang sedemikian sehingga mereka tidak tahu bahwa mereka sudah kita tipu." Hati-hati. Ya. Jadi, lit melala penipu-penipu si atena gelah kita bene. Ya. Dengan cara-cara instan. Apai ka i bas masa genduari enda, situasi si la menentu. I ja kita perlu lit kalak si atena banci beneken kita, janah kita banci terjebak ku bas jebaken si ibahanna. Perlu kita waspada. Harus kita melihat apakah yang disampaikan itu benar atau tidak. Senina ras turang, Dibata la pernah nadingken doni enda. Ya. Tuhan tidak pernah sepersekian detik pe Pediat doni enda ikuasai Iblis. Lit hukum si erbahanca kerina kalak jahat seh paksana ipengadi Dibata. Ndabuh ras mate, janah ia enggo erkedungen. Kerina strategi Iblis enda bermuara ku bas kematen. Kematen si ngelakoken kai si nisuraken Iblis enda. Janah ia ngenanami kematen serasa lalap. Tapi kata Tuhan ngataken la lit alasenta guna banci kita ngelakoken nehken kata-kata si la payo, ndalanken kebohongan. Memang ngelakokenca kebenaran enda labo mesunah, melala resiko i bas kita berinteraksi ras kalak si deban. Tapi percayalah bahwa ketika kita nggit erlajar ras nggit ernalem man Tuhan, kita mengandalkan Tuhan, maka kita tidak akan mampu untuk berbohong. E maka ula kita mbiar bahwa kita ibereken pemeteh, hikmat, cara guna mpeseh kebenaran ras la kita menyakiti hati orang lain. E maka uga kin sikapta sebagai kalak Kristen, ya, gelah ula kita melakukan kebohongan dan tidak menjadi korban kebohongan. Pertama, kita harus tetap berpikir dengan baik dan berserah kepada Tuhan. Si peduaken, kita memiliki introspeksi diri dan i bas kita mengintrospeksi diri, bagaimana kita selama ini? Apakah kita banyak melakukan kebohongan atau sebaliknya? Janah kita mengandalkan Tuhan, memperkatakan perkataan Tuhan, kita berdoa dan memperkatakan perkataan positif. Ya, kita mengatakan bahwa, "Haleluya, saya sudah diberkati oleh Tuhan. Saya hidup dengan setia kepada Tuhan dan saya akan menjadi pelaku firman Tuhan di dalam kehidupan kita." Senina ras turang perpulungen Tuhan, kita imotivasi guna meritaken berita si payo, ras kita la iizinken guna peseh berita si la payo. Kam, aku ras kita kerina harus peseh berita-berita si bujur, si benar, si payo. Janah erkiteken si e ula kita nggit ndeher, terlebih ersada ras kalak jahat si tujunna guna nokohi kalak si deban, guna erbahan sada konspirasi si erbahan sikirepen mata guna nokohi kalak si deban. Ya, sebab ingat, kalak si bage la kekal, la ndekah. Nina Tuhan, i bas sada paksa rempet me ia guling janah mate. Janah standar berita kebenaran e, e me kap berita kata Tuhan si nilaina sungguh luar biasa. Janah kita harus menjadi penyampai berita kebenaran sekaligus berita sukacita, keriahen ukur i bas kata Tuhan. Janah enda merupakan pendahin si mulia si ilakoken manusia i bas kegeluhenna. E maka ersura-suralah, berkomitmenlah guna peseh berita si benar, Adi lit informasi si langa jelas kebenarenna senina ras turang, maka kita sope men-share, memberitakan kepada orang lain, teliti dulu kebenarannya. Terlebih i bas renungenta berngi enda, ya, uga kita iajuk guna meritaken berita si tuhu-tuhu. Kita iajuk guna meritaken berita kebenaran, ras berita enda erguna man jelma si deban. Sada bangsa hancur erkiteken berita ketidakbenaran. Satu keluarga hancur erkiteken berita ketidakbenaran. Marilah kita meritaken berita si tuhu dingen erguna, gelah banci kemalemen ate ibereken Tuhan man banta. Melala berita-berita, sumber-sumber berita si harus siseleksi, baik i bas kelewetta, baik i bas sada lembaga. Semakin banyak kita melihat berita, semakin banyak kita harus menyelidiki kebenarannya. Enda me si menjadi renungenta i bas berngi enda. Alu arapen senina ras turang, kita menjadi pemberita yang baik dan berguna bagi orang lain, dan berita yang baik dan berguna bagi kita juga dapat kita terima. Alu bage, malem ateta, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Mari ras kita. Pasu-pasu kataNdu enda, Bapa, gelah kami banci meritaken berita si tuhu-tuhu ras erguna man sekelewet kami. AjariNdu ras kawaliNdu kami gelah ola kami menjadi korban, pelaku, tah pe penerima berita si la payo enda. Kemulian man Tuhan saja, sebab Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah salam ate tedeh man bandu kerina perpulungen Tuhan. Bagem kata Dibata si banci sehken kami, Tuhan Dibata si masu-masu jabundu. Shalom.